Vai, ah, vai. Sì, cjapît. Sì, buinesere a ducj, buinesere ai amîs di TG Pignan, chi a son problemas veramentri, parcè che, sì, mi tocje lâ di corse, parcè che mi clamin di ogni bande, Diana mi à metût tal mieç di chest elicotero, di chest transatlantic dai Corti, e cumò e je lade vie. Sì. Infati nô la vin cirude, o vin provât a telefonâi, nissun al sa là che e je Diana. Vai. Isal bon? Al è bon, al è bon, sì, nol è clop. Scusait. Al è bon, al è bon, nol è clop. Via dal preda. Al è bon, al è bon. Al è bon, al è bon. Al è bon, al è bon, ma nol è clop. Al à butât fûr il tuorlo. Al à butât fûr il tuorlo. Bonissim. Bonissim. Perfet. Alore, Ettore, ma sêstu tu che tu cjapis sù i ûfs? No, jo o ai dit a Marisa. Sêstu sigûr? Sì. Cumò anìn a controlâ. Ok. Ciao. Eh no, parcè che no pues fâ un presit cui ûfs, che mi tocje stâ ben atente. Vabbè, come i biliets de lotarie. Eh sì, o cuant che lu vierç, prime di fâ le fertaie, o cjali ce che al è drenti. Bon. Ocjo Ettore, eh. Sì, no sta preocupâti, che Ettore lu ten ben di voli. Chest an al è za la seconde, no. Al è za la seconde volte chest an. Al è za il secont an. Al è za il secont an che tu fâs il cortometraggio. Cemût isi lade chest an? Ma cjale, o speri di fâ plui biele figure cheste volte che no chê altre, parcè che o impari ancje jo come ducj. Tu vedarâs mo, tu vedarâs mo se no impari. L'impuartant al è che voaltris o vignîs a intervistâmi. Ok. Da CSI Pignan è tutto, e cumò finalmentri o pues tirâ flât. Ah, ce ben. Parcè al è biel? Ah, è vere, al è bielissim. No, scuse. Ma alore è vere? Eh, Dio, il microfono. Ma, oh no. Vai. Ma alore è vere, al è bielissim! E te lu ai dit, pecjât che al dure puc, però. Saluti da Cine Amici Pignano. Ce pensistu di TG Pignan? Alore, cemût ise stade l'esperience dal cortometraggio? Jo o 'nd ai za fat un l'an passât e no ti dîs. Beh, ben, mi soi divertide. Cioè, mi à sparât il microfono. Mi soi divertide, ancje se no mi ricuardavi migo tant las batudes, però va ben, dai. La prime volte e je simpri cussì. Larà miôr la prossime. Sperìn. Tu invezit che tu âs za fat il secont, cemût ti sêstu cjatât? Ma chê chi e je stade une passegjade in confront. Nancje di paragonâ a chel di l'an passât. Tornaressistu a fâ? Sì, sì. Tornìn a fâlu il prossim an. Tornaressistu a fâlu? Tornìn a fâlu il prossim an, garantît, sì. Fasi jo di regjist, però. Boh, alore in ferie ise lade veramentri cussì o? No, no, e je lade sul serio cussì, sin cumò convint che se tu la volis jo te la regali, valîs e dut compreso. Eh, boh, ma sâstu cemût che al è, il mont al zire cussì, tu vessis di spietâ ancje. Eh, boh, ma, oh, femine a son femine. Insome che tu bevis, ce... Ma no je vere, mo dai, tu che viestiduts, no mi sês simpri perfetine, dai. Cuindi se jo o ai di lâ cuntune di citât? Va cuntune di paîs. Tocjarà. Tu? Eh, jo ben, a part chel oracul di om che o ai. Alore, par esempli, cemût ise lade? Prime volte? Dai. Sì, la prime volte mi soi divertît. Cjale di murî, però dai, lade ben, vin ridût e schersât. E cun Elisa chi. Par te? Sì, sì, ancje par me ben, a part la mole di valige ator, però ben, sì, sì. Bon, alc altri che vês di dî? In bocca al lupo pal film e sperìn ben. Tu? Ancje par me. Mandi ducj i salûts ancje jo. Jo no ai co viodût fat tencines. Sperant, va ben. Doi foncs. No, ma no crât. No, ma no crât. Tu invezit di pontâmi il microfono, bute jù 2 francs. No, no ai tante voie di butâti i francs. No, no sta puartâmi vie i miei. Oh, no, no, ti torni a dâ. Dami i miei bêçs. Ti torni a dâ. Dami i miei bêçs, che ai di comprâ las cartines. Ce sono? No son bogns. No son bogns, no si rive nancje. Sì, no si rive nancje a sunâ la ghitare cun chest. No, no, va vie, che tu mi stâs, no, tu mi puartis vie il public. Dai. Cemût isal lade pe prime volte, Gabri? Ben. Seconde. Alore, par te e je la seconde volte che tu fâs un corto cun nô. Cemût isal lade? Ben, ai scugnût entrâ une masse te part par chel corto chi, mo ai di disintossicâmi un dôs trê zornades, sâtu. Ti fasarès tant ben une robe dal gjenar. E mi fasarès ben ancje te vite normâl, parcè che no je che seti mai stât tant dret. Salute! Ciao. Cemût jerie la aghe? Glaçade, avonde. Trope scenes, trope voltes las vino ripetudes? Mai avonde. E je vignût il mâl di cjâf. Ancje. Ciao. Di dut cemût sêstu vistût. Oh, la sirenetta là vie. La sirenetta. Diretôr, diretôr, scuse, mi soi dismenteât la robe plui impuartante, il moto che tu âs simpri voie di vê, Pignan, la notizie simpri in man. Bundì, benvignûts al apontament cun TG Pignan, il telegjornâl vuestri dal Il vuestri Venanzio us salude, participi. La Panoramica mi mande. Balavore, cjale chi che o soi che o lavori a plen, in modi là in feries. Comunque il TG Pignan al è rivât a la fin parcè che dopo al ven il servizi su la sagre di Pignan di Pasche dal prossim an, us spetìn. Al è dut, Venanzio par TG Pignan, la notizie simpri in man e ancje il Tai us salude. Mandi!